Kadam Karbi ang long nalitum sa met hekbon long Thai lo Ukraine lapen Russia alang litum ang bong ron Dokok lo Kopi Apotsi hadak ron Dokok lo la ilitum ni chathanam snang nili research ateng pen lapen nili kilong ateng pen nalitum sa me research lo pulutang te long ponji asap so kacheprek Dokok Thai ji athe along tin si asap sap kitok sa me paprek kon sa me do bon sa me main athe bang ilitum non chathan pon snang ilot bahani pen tuning ripon lo bang so puthak than thapu la sinili un an thek an kachini an nalitum ban nang than pon po ilitum purki mo lang nam snang history lang nam snang 1991 aprang ke Ukraine stame Russia lo sidok api alang litum 1991 hurse alang litum Russia pen alang litum hemprek longlo bon stame Russia tumang ke Ukraine tumpan ki control where jisi alang litum ning ke hang laso po sila bang suaron ke dopon koklo lachota kalilang Ukraine arlo east anat la Russia kida anat hadak Ukraine arlo amad si Russia atum do hala tumbang ke hapuna Russia atumna si kido jisi ning hang Russia atum labang so dim protection PG pusalang litum samening hang lapende dotulang Ukraine atum Western Organization mate NATO NATO North Atlantic Treaty Organization labang so NATO long salang litum allies kedo kangtung lapende alang litum dota dolo bon same labang so lambang Russia tumbang aning hang he nalitum adhe katum chini ne data haji NATO Kopi Sonlo lapende Kopi Aphanlo NATO like a North Atlantic Treaty Organization like isi a group law pregjam adet kache pangrum like isi military a team pole litum ningjedet stame henone like isi defense a team lo jong si la NATO long kido ana country phan isi baga country phan jong si aka pregatum attack lo pulotang te like la NATO long kido ana country phan attack ateng lo alang litum like ron ahut punon kisum kibai hut punon alang litum cherap seroipo bangso a group bangso a NATO long pregjam a country do USA do UK doji France doji Germany doji lapende Canada doji la sontak tak si 30 countries bangso NATO along dolo la sila bangso a NATO la bangso Western Organization long sila Ukraine tumbang ke allies ke dun kangtung bon same Russia tumbang aning hang he lapende elong adim toglo hadak Russia long a president Vladimir Putin alang li power same sepak lang poning tungrom rom pusi hadak tok ponlo labang so aron like 2014 hul same doponlo halabang so hut kupilo Russia tumla Ukraine adim aberanat Crimea pu adim alang litum same hadak cipahem pudam dedlo hadak cerairam dedlo Russia tum la chota kalilang 2014 aningkan Ukraine lapunat east anat la Russia a country keda anat hadak stame rondolo Donbass pu region Donbass pu adim atum mangke pen andam ke Russian alam kaning jitum sido hadak Russian atum lo hala tumbang ke hapu Russia country si ke dodisi aning ke hang lapen hapu Russia tum stame alang lituman support pidun pregjam wa support pidun labang so Ukraine la Donbass kwa region a Russian atum fanbang lasi la so lama puthak Ukraine atum bang ke alang litum ke aning samse lasi la Donbass kwa dimbang ke pro Russian atum si cherai dedlo alang litum apan ke rabdun ke Russia tum si rabdun lo lapene labang so pro Russian atumbang ke hapu Russia na tiki dodisi aning ke hang Donbass ko dimang ke alang litum si cherai lap la pukali alang litum si thak dak lo adhe ke lage Ukraine ana sidolang adhe ke lage hadak lagi si a state ason si hadak silam delo Sonia state silam delo hadak ilitum eson alambang chini na helang hapu na la Donbass ko region long sitame do kabe Russia na khaye tum lage Russia na tiki dodisi aning ke hang la pukali adhe ka tumabang May 11 2022 anikan labang so Donbass ko region along longni independent states pidadlo isi bangke DPR isi bangke LPR DPR lake Donetsk People's Republic lapente LPR lake Luhansk People's Republic bangso state long data phi hadak same military same pangtang kon piglo bangso area lake Russia tumake direct control ave bon same alang litum Russia tum cherab dun alang litum phan Russia pen independent states ke pidadlo bon same Ukraine lapende kaprek adet atum bangke bangso Luhansk lapende Donetsk apan bangke recognize nelang independent state pu recognize nelang Russia tumabang kabor ike lalo la kado kabe Donetsk pu region an cherai labji pusalang tum ning hang lasi alang itum ron jurul ni delo 2015 aningkan alang itum Minsk agreement alang itum cetok ponlo peace agreement bon seme labangso agreements dame alang litum violate delo alang litum labangso agreement ateng pen alang litum dam de delo alang litum krempon pedelo alang litum kai kes same rondo verlo on alom aron ke do bombang ke lake Russia tum adet kurs ke URS ke kurs labangso adim si
Ukraine tumang ke hadak si alang litum attack dam lo. Hadak isi sujja pu adim do hadak si alang litum attack dam berperang lo lapente hadak tu pila office along di. Russian atuma flag hadak office along do an samalang litum hek si alang litum warlaps tame news along people. Nalitum Times of India at channel along nalitum langlote thek ponong ji. Russia arlo si alang litum cerai dam derlo. Non bagi sia question ngira lo hapuna Donbass anat chesong nam desi lapuna Kursk anal si alang litum ka chesong dam. Ko people of pulutang de non amat ke chini ni deadlock bonus tame Ukraine official pen kaning jige la son lo Kursk po adim pen Russia tum hadak pen Ukraine anat missile nang lore red pusipulo lasi labang so ke khangji phansi alang itum hadak attack dam pulo la chota kalilang alang itum ang bong fair negotiation ke doji phanpulo alang itum ang bong ka ting size tame me send pen ke chingwai thek je phansi labang so adim attack dam lo pusalang itum pulo bor same adhek expert atum ko pilo jong dun ke hala Kursk po region la Russia arlo Kursk adim hada ke military to asabo omjur chat alang litum same un e chat la so polsi Ukraine atum bang hada si attack dam rong lo pusi adek expert atum bang kaning je alang litum kupi pila pano hok polotang de alang litum hada ka thang nai adolong do hala bang so dolong same pangbob dak la benda Russian atum same dojoje lo ke alang litum same attack don lo attack pen hada Ukrainian soldier atum ki thi lage 2860 ane thi elo pusi Times of India long semi talk. Labang so alam ke pangdak bang lage Russian Defense Minister ahin bensi pangdak pono. 41 tanks lage phalang nup jak pusi birta longo lapente hapuna HIMARS po isi USA pen kipi pon isi missile sono isi rocket launcher sono labang so pota phalang nup jak no pusi polo. Russian atum si phalang nup pilo. HIMARS lage USA made lage kewan USA pen si kewan labang so HIMARS lage missile ason no lapete launcher ason no sita me labang ke ajai do pick lapuna Ukraine army atum stame hapuna Russian atum ham bang pharu isi ne ke akhireng pen masin net che ason ta kang ko do thulang lapuna Russia atum stame Russia atum along stame Ukraine atum stame 24 ne ke kwan ne ke bang ko rapti ne ke alang itum surrender de si Aron mangi komatong kya ne komatong kirem ne bagi itum protected de lo athe pupu stame alang itum kom ke alang itum ing tonte Laso Aron lage men ki juji ke kali alang itum ke cheng seme 2014 में से चेंगलो lapene non puta alang itum do bom lang lage elitum kache bhong teng lo elitum jong si chedai deng dang lo prote elitum lage kache bhong seme judune lo inton unelo inun mai no ke alang itum chiparem vek nang po surrender vek nang po chipa bi vek nang po kalilo pulutang ke lage labang soron ke kang samji phan ke apornang pikko sita komar si chiparem kang tung po Ukraine atum seme chiparem itum telo lapene lapuna Russia tum seme chiparem poning tung tilo comment dong ki jut pone bol seme arni si bange jut pon ta haji bol seme comment dong ki jut pone labang soron magel tum putek the main reason mate main athike lake western organization NATO not Atlantic Treaty Organization hada kalang itum allies ki dudunji aning ki hang porsi mate allies dudun ko porsi lapunat bangke Russia atuma bangke ani nganghe ajoine se alang itum attack relo lachot kalide thaji alang itum kapre kathi do thaji alang itum aron ke complex pikeli tum kathini ji finally tum sungpik one samay main reason la online itum do se research lo plotangte main reason ke klang ke hai hanlo la sidak labang so ni nang itum fanang ke than information like 100% accuracy do puni li jong namun nali tum samay research samay langdam tame Kopi Apotsi la tumang bong ron Dokok ma pu nali tum research samay nili la kado gawe alam nali tum manang than laga nili samay internet men sikelang chodalam dak konani ke chok che kile le dota haji la pende ke thanam samay ke pale damun e sitame Dokok thaji la sinani tum samay diapon iktha utho deli tum ka prega video along chetong thunang dome thak me kardom